الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. Сийлахь АллахӀа Къуръан чохь боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». АллахӀе тоба дойла аша массара, хӀай муъмин нах, шу ирсе хилийтархьама, боху АллахӀа Къуръан чохь. قال بعض السلف, хьалха болу цхьаболу баккхий Ӏеламнаха олуш хилла: «من لم يتب كل صباح ومساء كان من الظالمين». ХӀора Ӏуьйранна а, суьйранна а тоба деш воцучу бусалба стага иза зуламхош ву олуш хилла цара. قال تعالى, лекха волу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «ومن لم يتب فأولئك من الظالمين». И тоба ца дина верг, иза зуламхош ву, боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха التوبة من أحب العبادات إلى الله, и тоба АллахӀана эггара дукха дезаш долу Ӏибадаташах ду, боху. قال تعالى, лекха волу АллахӀа боху Къуръан чохь: «إن الله يحب التوابين». Баккъалла АллахӀа и тоба алсам деш берш дукха безаш ву ша, боху. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Абу ХӀурайра олуш пайхамаран асхьабо аьлла, АллахӀан элчано олуш хилира шена аьлла: «والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة». ВаллахӀи, аьлла, АллахӀан цӀарца дуй бина пайхамаро, ша АллахӀе гечдар ма деха, оцу АллахӀе тоба ма до ша цхьана ден чохь 70 сов аьлла. أجمع العلماء على أن التوبة واجبة, боху. Оцу умматан массо а Ӏеламнехан барт хилла, боху, тоба иза хӀора бусалба стагана тӀехь важиб хилар. И тоба дар хӀора бусалба стагана тӀехь важиб хилар. Хьалхара аятехь АллахӀа массо а муъминашка амар дина и тоба де аьлла. Тоба дар и бусалба стага ирсе веш долу баьхнашах цхьа баьхна хилар хаийтина. ШозлагӀа долу аятехь и тоба деш воцург зуламхош ву аьлла АллахӀа, кхозлагӀа долу аятехь и тоба алсам деш берш шена дукха беза аьлла. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тоба цхьана ден чохь 70 сов деш хилла. Тоба кхидолу Ӏибадаташ санна Ӏибадат ду иза, и тоба даллехь иза муха дан деза хаа дезаш ду, иза АллахӀа шегара къобалдайта, иза нийса хилийта. Ӏеламнаха цунна Ӏаяьккхина условиш ю оцу тобане. Нохчийн маттахь аьлча билламаш бу, и ша пхиъ бу. Тоба деш волу бусалба стагехь и пхиъ кхочуш хила безаш бу, и пхиънех цхьаъ цунна эшаш хилахь, я кхочуш ца хилахь, цунна тоба нийса хир дац. الشرط الأول, хьалхара болу биллам, الإخلاص لله, и тоба цӀена Делан дуьхьа деш хила дезаш ду. الشرط الثاني, шозлагӀа болу биллам, الندم على ما فعل من المعصية, и ша латийна долу хила долу къа, цунах дохковаьлла хила везаш ву иза. الشرط الثالث, кхозлагӀа болу биллам, أن يقلع عن الذنب الذي هو فيه, и ша латош хила долу къа дитина хила везаш ву иза. الشرط الرابع, кхозлагӀа болу биллам, العزم على ألا يعود في المستقبل, тӀейогӀучу хан чохь и къа кхин латор дац ша аьлла, даг чохь чӀогӀа нийят хила дезаш ду цунна. الشرط الخامس, пхоьалгӀа болу биллам, أن تقع التوبة في الوقت الذي تقبل فيه التوبة. И тоба дар ду АллахӀа и тоба къобалдеш йолу хан чохь. ХӀунда аьлча АллахӀа и тоба къобал ца деш йолу хан а хилла, иза вай, иншааллахӀ, билгалъярг ю. И ша пхиъ биллам бу, хӀора бусалба стага ша тоба деш хенахь, и пхиъ кхочуш хила безаш бу цунна, хӀора бусалба стагана и пхиъ биллам дагахь хаар тӀаьхьа ду, и тоба ша дечу хенахь, и ша деш долу тоба нийса дуй хаийта. ТӀаккха хьалхара болу биллам вай ма-аллара, и тоба цӀена Делан дуьхьа дар ду Ӏа. الشرط الثاني, шозлагӀа болу биллам, вай ма-аллара, дохковалар ду, ша латийна долу къа дуй цунна. КхозлагӀа болу биллам вай и къа дитина хила везаш ву элира вай. И къа дитар бохург, и къа шина тайпана. Хьалхара дерг, АллахӀа хьайна де аьлла долу важиб ахь ца дарца хилаш ду цхьадолу къа. Цигахь и къа дитар бохург, и ахь важиб хьо дан волавалар царна хилаш ду. Масалан, саг ламаз деш хилла вацахь, тоба а дина дохковаьллехь иза, цо и къа дитар бохург, цигахь иза ламаз дан волавалар бохург ду. ШозлагӀа дерг, АллахӀа хьарам дина долу хӀума иза деш хилахь, цигахь и къа дитар бохург, и АллахӀа хьарам дина долу хӀума ахь дитар хилаш ду. Масалан, сага къаркъа молуш хилахь, иза тоба а дина дохковаьллехь, цо и къа дитар бохург, и къаркъа цо дитар ду. БиълагӀа болу биллам, вай тӀейогӀучу хан чохь и къа кхин ца латта, хьан даг чохь чӀогӀа нийят хила деза элира вай. Нагахь санна тӀейогӀучу заман чохь и къа ас латор ду, я цхьа хӀуманна сан аьтту баьлча, ас юха а къа латор ду аьлла, и ойла даг чу еллехь, فإن التوبة لا تصح боху Ӏеламнаха. И тоба цунна нийса дац боху, и тоба АллахӀа къобалъеш дац боху. الشرط الخامس, пхоьалгӀа болу билгало, и тоба ахь АллахӀа хьайгара къобалдеш йолу хан чохь дина хила дезаш ду. Нагахь санна бусалба саго шена Ӏожалла тӀе ма-оттаелла, валар тӀе ма-оттаелла тоба дайхьа, цига АллахӀа тоба цуьнгара къобалдеш дац. И ю и тоба къобал ца деш йолу хан, сагана Ӏожалла тӀе ма-оттаеллехь. Лекха волу АллахӀа Къуръан чохь боху: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Тоба дац хьуна боху, къинош летош хилла волу, шена Ӏожалла тӀе ма-оттаеллехь, قال إني تبت الآن. ХӀинца тоба ди-кх ас аьлла волчунна. И шена Ӏожалла тӀе ма-оттаеллехь тоба дина волчунна, тоба Дала ша къобалдеш дац боху оцу аят чохь. Нагахь санна ахь латийна долу къа цхьа кхечу сагана ахь зен деш хила далехь, я кхечу саги хьакъ ахь хьаэцна хила далехь, цигахь тоба къобалдеш дац, нагахь санна ахь оцу кхечу саги хьакъ ахь юха а ца дезадахь, ахь дина долу зе ахь меттах ца хӀоттадахь оцу сагана. Цунах масал далийча, нагахь санна ахь саги ахча лачкъийнехь цхьана заман чохь, юха хьо оцу хӀуманна дохковаьлла тоба деш валехь, и оцу саги ахь лачкъийна долу ахча ахь цунна юхадерзо дезаш ду. Нагахь санна и ахча юха ца дерзадахь, хьан тоба къобал хилаш дац, и тоба нийса хилаш дац. Нагахь санна и ахча ахь лачкъийна волу саг веллехь, оцунна доьзална дӀакхачаде боху Ӏеламнаха и рицкъ. Нагахь санна и саг хьо мичахь ву ца хаьа, я цунна доьзал ца бовзехь, оцу саги цӀарах сагӀина дӀале боху и ахча, АллахӀна и саг вовза, АллахӀа оцу сагана иза дӀакхачор ду боху Ӏеламнаха. Иштта нагахь санна ахь сагана зен дар оцу ахчанца, и рицкъанца хила далехь, я цунах тера кхидолу хӀума далехь, оцу саги хьакъ юха дӀакхачо дезаш ду, и дӀа ца кхачадахь, тоба нийса хир дац. Нагахь санна ахь латийна долу къа цхьа сагана тухарца, я цунах тера долу цхьа кхидолу зен дарца хила далехь, цунна юха дохковаьлла хьо тоба деш валехь, ахьа оцу сагана тӀе а вахана, дӀа ма туххуьре, цуьнга хьайна хьан юха тухийта. Цунна тӀе а вахана ахьа ала дезаш ду, хьайна цхьана заман чохь хьуна тухарца зен динера ас, со тоба дина дохковаьлла, хӀинца ас хьайна дӀа ма туххуьре, сан хьан туху пурам ло ас хьуна аьлла. Я иза хьайн къинтӀера ваккха везаш ву ахь. Нагахь санна иза хьуна къинтӀера волий, иза хьуна тӀера долуш ду. Нагахь санна ахь сагана дина долу зе маттаца далехь, цхьа нахана хьалха цунна гӀо багахь лийна, я цунна цхьа маттаца ахь зе динехь, оцу сагана тӀе а вахана, ахь и саг къинтӀера ваккха везаш ву. Ахь иза къинтӀера ца воккхахь, хьан тоба нийса хилаш дац, я тоба къобалдеш дац. Цунна тӀе а вахана, ахь ала дезаш ду, хьайна цхьа заман чу ас хьуна маттаца зе динера, со тоба дина дохковаьлла, суна къинтӀера вала аьлла, иза къинтӀера ваккха везаш ву ахь. Нагахь санна боху Ӏеламнаха, ахь и мах хьан ца лойхь, суна къинтӀера ца волу олехь, цунна и мах дӀалай, иза оцу дуьнен чохь хьайн къинтӀера ваккхий, цуьнца долу хӀуманна йистехь боху иза. Иштта бу оцу тоба даре билламаш а, иштта пхиъ бара вай ма-аллара. И пхиъ биллам кхочуш беш, бан ма-беззара бусалба саго тоба дахь, милла долу къа, и къамел доккха далехь, АллахӀа шен къинхетамца бусалба сагана гечдеш ду. Къинош дукха летийна волу сага Делан къинхетамах цо дог дилла мега дац. АллахӀа, лекха волу АллахӀа Къуръан чохь боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم». АллахӀа боху, ахь дӀаала боху шен лайшка. «الذين أسرفوا على أنفسهم» бохург, цигахь и къинош дукха летийна барш бу цигахь бийцаш берш. Оцу къинош дукха летийначаьрга ахь дӀаала боху пайхамарига: «لا تقنطوا من رحمة الله», АллахӀан къинхетамах дог ма диллалаш. «إن الله يغفر الذنوب جميعا» боху, баккъалла АллахӀа массо а къиношна гечдеш ду шуна боху. АллахӀа геч ца деш цхьа а къа дац, иза дукха далехь, я иза кӀезиг далехь а. «إنه هو الغفور الرحيم», баккъалла и АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву шуна боху. АллахӀа массо а къина гечдеш ду, вай ма-аллара, пхиъ биллам кхочуш болуш, дан ма-деззара оцу саго, бусалба саго тоба дахь. Оцу сийлахь волу АллахӀа дан ма-деззара тоба динчарах дойла вай, иштта и тоба а дина вай къиношна гечдинчарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.